Там кролики, курочки будут у нас. Там домик будет. Стрелковъёс шумпотэмзэс уг вато. Тулыс ни бадӟым лэсьтӥськон борды басьтӥськозы. Корказылэн инъетэз дась, коньдонзы гинэ мед тырмоз. Али соос ньыль пиналъёсынызы ӵош атай юртазы уло. Ог-огзылы уг люкето ке но, вӧл-вӧл улэмзы потэ. Музъем басьтӥзы Дэбесын. Уг вордӥськем гуртазы шуӟал удын будӥсь пиналъёссылэсь быгатонлыкъёссэс котыр ласянь азинтыны луонлыкъёс ӧвӧл. Татын перспектива нокыӵе но ӧвӧл ни, школа пытсаське. Ну, кышкато милемдыз, что школа пытсаськоз ини, кельтозы начальной гинэ шуса. Соин ик Дэбесэ кариськеммы потэ. Садикез шуӟал удын пытсазы ини, клубез пытсазы ини, медпункт, кытын мон ужасько, тоже пытсаны медо ини. Дэбесэ куриськиз бадӟымез 13 аресъем пизы. Эдиклэн куасэн бызьылонъя вормонъёсыз ёрос ӵошатсконъёсын вань ни. Кин тодэ, спорт школа бере соос, оло, эшшо но ушъяськымонэсь луозы. Музъем басьтыны луонлыкъёс котьку но вал, но сое аукцион пыр вузало. Кулэяськисьёс трос. Соин 4000 манет пуктэм дун 80 сюрсозь но ӝутске. Нош трос пинало семьяос сое уг вормо. Земельные участки у нас выделяются все на аукционах. Чтобы участвовать в аукционе, надо быть более-менее обеспеченной. Катлы луыса трос пинало семьяос но егит ӧнерчиос музъем дунтэк басьтыны быгато. Ортчем арын Дэбес ёросын 13 семьяослы музъем сётӥзы. Тросэз соос пӧлысь юртъёс ӝутыны кутскизы ини. Корказылэн проектэз, ӵектосэз Стрелковъёслэн но йыразы вань ни. Мансардаен, кык комнатэз утеплённой луоз, пиналъёслэн комнатаоссы. Бадӟым сад лэсьтом. Ну, мон шумпотӥсько, что соослы музъем сётӥзы, что мед быгатозы, мед басьтозы, строиться кариськыны мед быгатозы. Если ми татын ӧм ке быгатэ улыны, ӧм ни ке быгатэ, ми, пожалуйста, мыном но милемды уз уллялэ. Вон там садик. Вон там садик будет. Посмотри, видишь, вон там кран работает. Вон садик строят. Вот туда будешь в садик ходить. Пичи Тимофейлэн нылпи садэз табере туж матын, али сое бускель гуртэн уло. Урамын но мӧзмыт уз лу. Татын трос пинало семьяос улозы. 13-ез бускельёслы тодмоесь ни. Соослы ортчем арын музъем висъязы. Туэ эшшо 10 семьяослы юрт пуктыны луонлык сётэмын луоз. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.